Koj npe cas na? Xeem dab tsi? Ces muaj tsawg xyoo? Ces koj tus xov tooj ne? Ua hu thiab ua fev thiab ua ev thiab. Ces tsam muaj peb qhov 3028935910. Hais ib lwm ntxiv. 2893591. Tus fev hu cas no? Ntxawm Vaj. Ntxawm Vaj no xwb los? Tso daim duab cas? Koj npe cas no? Xeem dab tsi? Muaj tsawg xyoo? Puas muaj xov tooj? Hais npawb ne. Hais ib lwm ntxiv. Los, es hu thaum twg laib os? Xav dag na. Ntawd zoo siab tau paub neb.